Y planedau. Gad i ni gyfri'r planedau, a'i trefnu i gyd yn un res. Y rai sy'n bellach na phellter, a rai sy'n rhywfaint yn nes. Yn gyntaf daw blaned mercher. Un fach yswyl yw hi, wedyn daw gwener a'i harddwch, ac yna daw ein daiarni. Mae mawrth yn gwridon gynnes yn goch ac oren i gyd, a nesaf mae iau a llaiadau yn gwmni i'w gilydd o hyd. O gylch sadwn, Mae golau rhyfeddol sy'n slenio fel modroedd los. Ac weithiau, os edrychyn ofalus, ceir ranus yn y gelwch yn os. Yn olaf ar ein restyn ni heddiw daw neidion a'i gwyntau noi. a dyna ni oeth o planedau. Dim ond oeth, mae'n miliynau mwy.